Yeah, my people, I greet una today. Right now, we dey for Auchi bypass like this. We dey go Azagba. Auchi bypass dey close to Azagba well well. The place so na very dangerous and bad place wey a lot of our people dey face. I no wan make only my eye see this place o. I want make una see am. Make una see this black spot. Make una see challenges for that place. My people, this black spot, I no wan make my eye see all this black spot alone. And abeg, as una see this place, make una share this video so that our government go do something about this place. This place need government attention because no be small thing dey happen for that place o. Make una share this video. My people, we need to dey unite so that our government go dey dey active. If we no dey unite, our government no go dey active. Make una share this video because the because don too dey large. The place don dey change to black spot. Make una never comot o, make una see wetin we wan show una so. Una just see wetin dey happen for this Azagba. E no good make only my eye see something like this. And if una see am, una go know say things and things dey happen. A lot of our people dey pass through stress. To comot for house na problem, to come house na problem. Even when you still get money o, for transport or for fuel o, to comot for house na very big problem. A lot of people dey enter problem, a lot of people dey fall into different different temptation because bad road. Abeg, make una comment, make una share. Make una see, my people, make una see. This one no pass see. Make una see something. Where we just dey so, if we follow Auchi bypass, be like say we dey go. From Auchi bypass to here, no, e no take 5 minutes, no even take 1 minute. Na im be this so. E dey very, very close to Azagba Junction. Na im bad so. Una see as trailer fall for ground. Front of the military checkpoint, na im be this one so. Una see am? Una see challenges. We go waka go front, una see wetin dey happen for here. This side not good. Make una see how people dey suffer. Make una see as their goods don throw away. This one still different from Agbon Road o. Una see the way people dey suffer for Nigeria. My people, make una see. See and see. No road. Una see the place. Una dey see challenges wey we dey face. Una just dey see the challenges wey we dey face for Benin City right now. You see the way the trailer fall? Bad road na cause this one. Una see as our people dey suffer. Country people, una dey see am o. See as people goods all throway. Una see. Una see am? Bad road. This na this way dem no go gree tell una o. Make una see wetin people dey face. Na all these boys na come dey push motor. Una see. Wow. Make una see how Like Maggi. Dey sup o. Still on the Agbor Road, na be this one so. If wahala no go finish for Agbor Road, una see am, una see wetin we dey face for this Agbor Road. Every day, different things dey sup for this Agbor Road because we no know, we no know the because at all. Una see am, because we no know. Because we no know, we no dey fit comot for house. Everywhere na dey block. Biakene, Biakene, na be this one so. Hello? Na the both side na block o. Both side for Agbor Road. I say this hold up go reach Agbor Park. Make una reason the distance. Every day we dey suffer this suffer for this Agbor Road.